Tam sim no peb mus saib tus tij laug Thaj, tus npawg Thaj los, npawg Laj Thoj no na. Tas na. Zoo kawg nkaus na. Ob tug muam no yog kuv ob poj niam. Kuv ob tug phooj ywg. Nej los pab tshaj nqa kuv niag thob Hmoob Ib Vin Das no thiab na. Nej ob leeg nyob npus npuav ke seb peb nrog nej tham me ntsis. Ua li tam sim no npawg Laj Thoj, koj tau pom peb cov me nyuam ntxhais Hmoob Yaj no koj puas nyiam thiab koj xav li cas xwb? Kuv mas yeej nyiam kawg, kuv xav zij kiag kuv mus poj niam tam sim no xwb os. Yog kawg lawm, tab sis tias tam sim no lawv cov laus lawv tsis pub zij no koj yuav ua cas thiab? Kuv tso qab tias peb Hmoob yeej muaj txoj kev cai zij poj niam ne, ob tug muam yom. Nej kam kuv zij los nej cia nrog kuv mus xwb. Li no mas tseem tias ob tug me nyuam hluas nkauj no nyiam ok thiab tsis ok los kuj zij kiag mus xwb na. Tias npawg Laj Thoj nyob no mas kuv tus no mas ntes poj niam mas thib ib number ib kiag, tab sis hnub no ua li hais tsis tau tsaus ntuj, tsaus ntuj kuv mam ntes na, ok. Li ntawd thiab na, tias peb ntes ntsuab hnub ces lawv kuj pom lawv kuj kwv qaws kwv hlau ntaus peb thiab. Ob me hluas nkauj, nej hnub no nej tuaj pom tij laug Laj Thoj nej puas xav li cas txog nws thiab? Hais thiab ua cas? Nej pom npawg Laj Thoj, tij laug Laj Thoj no nej xav li cas txog nws thiab? Uas nws kuj ua nyob saum YouTube ntau ntau lawm na. Neb puas tau pom dua kuv saum YouTube li? Ob hnub kuv mus haj zas na, muaj ib tug me nyuam ntxhais tias, xav tsis txog hais tias hnub no kuv tau ntsib koj tij laug Laj Thoj, kuv ntsib koj ib yam li ib zaj npau suav xwb. Haib kawg nkaus na, ob me hluas nkauj no tsis paub hais ces. Leej twg nyiam ob tug muam no no, ho sau ntawv rau kuv niag thaub tseem thaij ntawd, tuav lub koob thaij ntawd na, ces nws mam qhia rau nej sawv daws. Los yog nej mus tom kuv tshooj hais tias Laj Thoj Channel na, feem coob nej kuj saib saib thiab ces nej ho los thov ntawm kuv, tab sis kuv twb tsis tau paub es thov lawv tso. Ok, ua tsaug ntau na.